Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Pirlirpiv sanqbof hawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Yawsanr Miqyaer cawba-eu jeq jav mae. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni yawf-awq. Aqjox-aer lawhawr khawf, nawmaf Kali-euq guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq. Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae, Kali-euq lafkhoer nuima sarlaevni ghae-awr, gaq-euq lafkhoer nuima sarlar-eu uqtaf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu jeq anr nar, ngar laqkhaq caer-eu jeq byanlarni, nawmaf nuinoeq tiqgar bidur-awr, gaq-eu jeq tiqkawv lof-aer bidur-eu uqtaf, nuima tiqgar gm-awr, nuinoeq tiqjeq taef-aer bipyeuf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq nyiq Tersaqlorni sanqbof hawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Guiqlanq dawq-aq, Baoq hawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer oe-eu mae. Tiq Tersaqlorni yawhuiq tiq yawnyir ngaq lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf nae maeq-eu guiqlanq dawq-aq, nawmaf jawrgar dawq taef-aer keuvle-euq maqngeur-a. Aerkhawf, Baoq lafkhoer, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer hawr-eu janduq duidui-eu lafkhoer keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf nawmaf naeq-aer jawr ngae, nawmaf-euq gharduq gardanr tsoeqni daef-eu gar nawmaf siqnya luf mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-aq, laqkhaq caer-eu jeq bifnya-eu mae. Aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq duidui khawf, Yawsanr Miqyaer nae bif-eu laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan anr-eu lafkhoer, nawmaf guiqlanq dawq-anr khageuf-eu khoer-aq, nawmaf ngamaf-anr hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr khageuf dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-aq, lavshawr-eu gar mrluf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Sanqpaq Miqyaer yawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf aqmyanluf nawmaf-euq gharduq aqmyanluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr mrshawr naeq-awr, nawmaf yawtsaq yawdawr-anr jan-eu mirnae kakhof-eu jeq yani, Miqyaer nawmaf-anr yawbae ngae nae tserdov taq-euq mae. Nawmaf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer-anr yani, Miqyaer ngamaf nae maeq-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr nawmaf-anr kur-eu mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf zifdan ni jawr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq nyiq Tirmorseq sanqbof hawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Yeqsur Kali-aq, tsaq-eu dawr-eu mae laer sarkir kamq-eu mae. Tiq Tirmorseq yawhuiq smr yawnyir tser khof, yawhuiq smr yawnyir tser khof lafkhoer-eu aqdui uqduq tanq-eu yanr-euq lafkhoer yaftaq-eu jeq arnavni huiq-eu nga laer aqdui siqnya ma. Miqyaer shiqshaq jir pi-awr daefle-euq gar bimawr naeqlaf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf, aqyawf-aq yawtsaq yawdawr mae laer sarkir kamq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr yamawr-eu mae. Aqyawf-euq garkawv aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr gaqdoe-ir-awr, mirtsaqzaq aqyawf-anr jan-eu mae. Aqyawf-aq, yawshaef khanqsaer-euq lafkhoer bisheuq dovlef-eu mae. Yawsanr Miqyaer dawq ngaeq-eu mae. Aqyawf byacaevni heulof-aer aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq-eu lafkhoer, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf-aq, jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq-anr hawr-eu, naef Saqdaq-euq dawq dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf taef-a. Yawmuiq janrgeuf janrgeuf-aer jaqmyawf myawf-eu lafkhoer ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf-euq yasiq nuisiq-aq, smr puiv ner-awr caeq kataq-euq mae. Miqyaq taqseuq smrmir taq-ir laer aqyawfmaf aer-awr, khoerjeq heujeq maqjaq hmq-a laer aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr-anr jan-awr siqnya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr jaceuq-awr jaq nar, dzaqdzaq dawrdawr khoerdeuq-aq, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Miqyaer nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf yawmuiq mae. Miqyaer-anr jaceuq-awr jaq nar, maqjaq khmq-eu tiqjeq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq hawr-eu guiqlanq shardawq baqdanae dawqtawvluf muiqlar shawrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr guiqlanq dawq hawr-eu Miqyaer nae kur-euq jeq-anr yakhawf pir-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Aqdui-euq lafkhoer jawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, nawq-anr aqnaeq taq-euq yawmuiq jeq-anr nawr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer sanqbof hawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Miqyaer khawf, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-anr ghoe-awr sarkir kamq-eu mae. Yawsanr Miqyaer nae ngaeq-eu dawq, Heqbyaer yawhuiq 3 yawnyir 7, yawhuiq 3 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Iqnan nawmaf aqyawf-euq dawq yagaq-eu ngeur nar, bawrtsanq-anr jawr ngae, ngaq-anr lawqhaw-awr nuima lavpaer-euq arnan khoernan lof-aer nawmaf nuima taqghanr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shir-eu jeq gar mr-eu jeq-anr Yawsanr Miqyaer ghaqler-awr, yaqsiq nuisiq-anr tsiqshawr-eu mae. Yawsanr Miqyaer sarkir kamq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq nyiq Beqtuvluv sanqbof hawr-eu Yawsanr Miqyaer garkawv mae. Yawsanr Miqyaer lavshawr-eu gar mr-euq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 2, yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, nawmaf Yeqsur Kali-euq dawq narhaq geuf-awq. Aqyawf-euq siqnae bif byav saeq-eu gharduq, arhu banae Aqda Miqyaer siqnya-eu lafkhoer tserdov taq-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae lavshawr naeq-eu tsawrhaq deuq mae. Yawsanr Miqyaer panmaeq-eu gar mr-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerdeuq aqyawfmaf gar mr-eu-aq, yawqha gharduq mr-eu maqngeur-a. Aqdui-euq gharduq mr-euq mae laer Miqyaer aqyawfmaf-anr panmaeq naeq-eu mae. Mq-anr nae bi oe-euq Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr panmaeq naeq-eu mirnae, nymq-mr aqyawfmaf guiqlanq dawq khoerdeuq nawmaf-anr maeqnaeq laf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq khawf, khoerdeuq-anr mawrmawf duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr-anr narhaq geuf-awr, Yawsanr Miqyaer baqdanae nuima saflar muiqlar shawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali khawf iqbax pidzae-eu gharduq shaqzanq tiqpov daq-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq gharduq tsaq-eu dawr-eu ghaq yadaq-eu mae. Aqyawf aqdui-anr Miqyaer-euq maeqshi sheuqle nyani shiqshaq paw-aq, bi tafsaef-eu khawf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae bi ghofdaef lar-euq mae. Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur gar mr-eu gharduq aqyawf-euq lafsawq bifnaeq taq-euq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 10 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae yataq-euq lafsawq ymq-awq. Tiqghaq nav dawq ngaeq ngaeq-eu ngeur nar, Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu lof-aer bingaeq-awq. Tiqghaq nav, aqcawq-anr cawba-eu gar mr-eu ngeur nar, Miqyaer nae bimr nya-eu lof-aer mr-awq. Khoerlof-aer mr nar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar taef-a. Yawshaef khanqsaer khawr-eu uvlanr-eu baoq dawqtawvluf, arsaq saq-eu maqbaw ni aqyawf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer tsaq-eu dawr-eu jeq-euq gharduq shaqzanq daqluf-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-eu mae. Kali-euq tsawrmyanr baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer aerlar nar, nawmaf guiqlanq huiq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, yawshaef khanqsaer khawr-eu Miqyaer-euq yawsanr nawmaf-euq khoertav jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq-aq, tiqpawf-iq tsawrhaq-euq nuinoeq nuikhanr-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae aqyawfmaf-anr binoeq dov lof-aer, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq nyiq smr Yorhaq-euq sanqbof khawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Aqdui-euq daefzir Yawsanr Miqyaer nae tsaq bitsov-awr cir bi laeq taq-euq ma. Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr tsaq tsov-euq mirnae, nawmaf yawqjeq navluf-anr siqnya mae. Nawmaf Kali nae tsaq tsov-eu jeq ya-awr, tsaq tsov-eu jeq khoer aqmyanluf nawmaf-euq lafkhoer javluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu laer maqya ghae-a. Aqjeq mirnae aernar, tsaq tsov-eu jeq khoer nawmaf-anr taf-eu yawqjeq navluf, nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf taef-a. Tsaq tsov-eu jeq khoer-aq, jaqmyawf maqngeur-a. Tsaq-eu dawr-eu jeq mae. Khoermirnae, tsaq tsov-eu jeq nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-euq lof-aer, aqyawf-euq lafkhoer jawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu ghaq pyeuf mae. Aqcawq maeq-eu laer maqya ghae-a. Yawsanr Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq Yawsanr-anr taf-eu jeq bifnaeq laf-eu mirnae, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqdui-euq lafkhoer jawr mae laer aqdui siqnya ma. Yawsanr kharngeur-eu dawqtawvluf, Miqyaer-anr nae oe-euq maqngeur-eu mirnae, ya tserpav ya birpav nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawsanr kharngeur-eu deuq-anr taqjan. Yawmuiq-aer tsermr khawf, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer aer-aer lar-eu jaqmyawf deuq ghawqmya ghaq, mirtsaq khoertav doeni dov-ir taq-euq mae. Yeqsur-aq, shiqshaq pi-awr daefle-euq mae laer jan-eu deuq-aq, Miqyaer-euq Yawsanr ya-euq nga laer siqlar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yurdav sanqbof khawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq shar ngae, aqdui saflar paw ghaqkhav lar-eu mae. Teumirnae, nawmaf sawrdui dui-eu jan-eu jeq lafkhoer huiqlar manrlar ni, Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-awq. Panmaeq-eu sanqbof khawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Iqnan keuvni Yawsanr Miqyaer dawq ngaeqluf mae. Panmaeq-eu sanqbof bof-eu Yorhaq siq pov keuvni heulof-aer aertaq-euq mae. Naqbawr tsof-eu gaqnya-eu tsawrhaq deuq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq nyiq hawr-eu smr-anr keuvni hawsher. Yawsanr Miqyaer ardanq bae-eu sanqbof dmq-anr, tsawrhaqzaq-anr bae-euq anr-awr arsaq saq-euq panmaeq-eu sanqbof dmq-anr-aq, mqmir arsaq saq-eu artiv keuvlar-euq mirnae, tsawrhaqzaq deuq kakhof-eu jeq biya ni kur-eu anr-eu mae. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar jaceuq ma. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq, siqduq lar nyani nawr ngar-anr maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq, miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar. Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq, miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar. Sanqpaq Miqyaer-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.